Bang Samin. Apaan? Ada yang mau ane omongin nih, Bang. Penting banget, Bang, masalah kampung kita. Ini kita duduk dulu, Bang. Iya, keliling kampung. Capek nih. Enak juga nih tempatnya. Buat lalehe. Adem. Apa yang mau lo omongin? Begini, Bang Samin. Akhir-akhir ini bocah kampung sebelah tuh sering datang ke sini, bikin ulah, Bang. Malak-malakin bocah sini tuh si Mamat. Udah bonyok tuh digebukin. Kalau kagak dikasih dipukulin tuh bocah. Bangetan banget, Bang Samin. Huh, udah gregetan ane. Apa lu kate? Bener tuh omongan lu. Pajajaran. Kurang ajar. Dia kagak tahu nih gue Samin. Huh? Mau jadi apa tuh kampung sebelah? Kerjaannya ganggu kerja, ganggu orang. Intinya kita selaku yang punya kampung, yang punya wilayah, kita wajib. Kita wajib tuh yang namanya kita berantas. Kalau perlu nggak usah kita bawa ke tempat yang berwajib. Intinya kita jatuhin, kita nasihatin. Mudah-mudahan berubah. Mudah-mudahan kampung sebelah itu berubah, nggak jadi kayak preman-preman pasar. Bener nggak? Setuju nggak lu? Ane setuju, Bang. Itu yang ane harapin, Bang. Kita harus bisa menggunakan keahlian kita sebagai jawara, jaga kampung kita dan nyadarin orang-orang macam-macam bocah kayak begitu. Itu udah perbuatan yang salah, Bang. Ane setuju, Bang. Ayo kita keliling jaga kampung kita, Bang. Ayo. Ayo. Emang kudu kita jagain. Bro, ini kita begini-begini aja nih. Udah hampir seminggu kita nggak malak. Bos mana tanggung jawab bos sama kita? Uang makan kita, dapur gua udah ngebul nih, bini gua udah marah-marah mulu nih. Codet, emang lu kata lu aja, dapur lu nggak ngebul, dapur lu gua lebih nggak ngebul lagi tuh, bini gua tahu dewek. Kalau tiap hari nggak masak nih begini nih. Tugas kita ini malak orang kampung, biar kita setor sama si Gondrong tuh. Lah kalau kita begini-gini aja boro-boro ngasih bos, kita sendiri aja nggak ngebul dapurnya tuh. Yaudah dah, sekarang begini aja dah, kita temuin bos kita tuh, si Gondrong. Gimana? Oke, mari kita sama-sama ke sana. Oke. Kita terbang aja, loncat. Det, gue lihat ada bos kita tuh di sini. Kita tunjukin kebolehan kita aja. Boleh. Oke. Oke. Ayo. Wah, gila boleh juga mainan lu. Lu mah badan doang gede, mampunya kagak deh. Selama ini gua anggap lu cuma kecunguk-kecunguk. Lo jangan nih, mantep krempe juga bisa. Iya. Iya, bos kita menang. Hari ini ane masih Codet mau bikin gebrakan di kampung sebelah. Ane mau palakin karena apa? Rumah tangga ane dan berikut semuanya nggak pada makan. Gimana bos? Menurut ente bos? Ane mohon izin bos. Det, siap, siap kita buka. Oke. Oke Det, kita tunggu lewat di mari biasanya banyak orang kampung nih pada habis belanja atau borong dagangannya dia banyak uang. Kita tunggu aja. Oke siap. Ayo, sini loh. Mana nih? Baru itu nggak belanja pasar lo. Udah sini duit lo sini. Lu mau gua habisin di sini? Buat enak bang, bang. Bro habisin bro. Lu anak sama anak buah gue lu nggak ngerti. Lu tahu siapa gue? Ampun, Bang. Gue biasa main putusin kepala ya. Ampun, Bang. Sini uangnya. Duitnya, Bang, semuanya. Udah buat gue. Sini lu. Ada berapa tuh duit, bro? Tenang, Det, kita hitung dulu. Lu jangan nyatut, bro. Eh tenang, ini kan lu transparan gue. Lebay ini kita bisa setor sama si Gondrong. Jangan malu-maluin. Tenang, udah gue mandiin uang hari ini lo. Ini bro, duit ada 400. Kita serahin ke bos saya dah ya. Berhenti lu. Eh, Aduh, siapa nih? mau lu apa yang nyetop-nyetop perjalanan gua? Lu gak tahu siapa gue? Emang siapa dia, Bang? Nanya sama lu. Itu yang tadi malam-malam, Bang. Ini dia bocah-bocahnya. Ini Iya. jajaran lu. Hah? Lu berani-berani malakin kampung gue, warga gue. Hah? Ajar lu. Ngomong lu. Hei. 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 Ngajar lu. Ngajar lu. Ampun, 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 Lu kampung sini lu ya. ampun, bang. Lu mau jadi apaan lu? Enggak lagi, bang. Enggak lagi, Bang. Enggak lagi, bang. Ampun, bang. Enggak lagi, Bang. Ampun, Bang. Ngapa lu pada malak-malak di sini? Hah? Ampun, Bang. Berani bener. Ini, bang. Saya demi anak istri saya nggak makan, bang. Kenapa saya selalu malak? Karena saya nggak ada pekerjaan lagi, bang. Dan sekarang begini. Karena gua orang terpandang di sini. Ampun, Bang. Tamin, lo ikut jadi anak buah gue, mendingan lo garap sawah gua. Gua gaji sebulan lo mau? Mau. Dan sekarang begini, mana yang tadi yang lupa lagi itu warga gua? Sini. Ada, Bang. Kalau lo mau sini. Ini, Bang, duitnya, Bang. Sini lo. Kurang ngajar. Ampun, lo. Bang, ampun, Hah? Bang. Ampun, Lo enggak mendingan lagi, hari Bang. pergi. Kalau lo mau pengen kerja, hah? Pengen anak bini lo makan, hah? Yang halal, lo cari kampung gua. Iya, ya. iya, Bang. Ampun, Iya. Bang, ya, saya minta maaf, Bang, ya. Oke, ya udah sana pergi dong. Bang, ya. Hah? Maafin aja, Bang. Iya. Pokoknya lo mau kerja ke kampung gua. Aneh, bang ya. Bang, maafin. Iya. Ane disedot. Wah, Drakuli apa? Tuh, Bang. Ternyata kita selaku yang punya kampung. Alhamdulillah kita bisa ngamanin, kita bisa kondisiin. Untuk yang namanya biasa kerjanya malak, alhamdulillah dia bisa berubah. Biarin dia bekerja ikut gua. Gua gaji sianan. Bagus, Bang. Kita udah berbuat ya. Yuk, kita jaga kampung kita lagi. Lapor, bos, ampun, bos. Ampun, bos. Aduh, aneh. Ngapa Aneh lu? nggak sanggup, bos. Iya, bos. Kita itu nggak bisa malak di kampung sebelah lagi, bos. Aneh digebukin habis itu sama jawara-jawara belah sana, bos. Hah? Iya, bos, kita digebukin habis, bos. Sama Bang Samin, bos. Hah? Bang Samin? Ayo kita samperin. Ya, bos, kita kenal. Salah minum obat, Kurang, kurang bagus. Ayo kita ikut ah.